ಹುಟ್ಟಿನೂರುದ ಪೆದ್ದಿನಪ್ಪೆನ ಋಣ ಸಂದಾವೆರೆ ಆಟ ಕಟ್ಟಿದ ಕೂಟ ಮಲ್ಟಿದೆ ಅಪ್ಪ ಜೀವಿನಿ ಮಲ್ಬೆರೆ ಆಟ ಕಟ್ಟಿದ ಇನಿ ಜನವರಿಡ್ ಏತ್ನೆ ದಿನ ಓ ಡೇಟ್ ಇನಿ ಏರ್ ಪಣ್ಪರ್ ನಾಲ್ನೇ ದಿನ. ತುಳು ತಿಂಗೊಳ್ಡು ಓ ತಿಂಗಳಿತ್ತ ಅವೇ ತಿಂಗಳದ ಪುದರಿಂಚಿನ ಪೆರಾರ್ದೆ ಓಕೆ. ಹೊಸ ವರ್ಷದ ಎಡ್ಡೆಪ್ಪಲು ನಿಕ್ಲೆಗ್ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಪಣ್ಲೆ ತುಕ್ಕ ನಿಕುಲ್ ಪೂರ ವಿಡಿಯೋ ಆನ್ ಅನ್ಪ್ಲೆ ಆಡಿಯೋ ಎಡ್ಡೆಪ್ಪು ಆಡಿಯೋ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಅನ್ಪ್ಲೆ ವಿಡಿಯೋ ಆನ್ ಅನ್ಪ್ಲೆ ಹೊಸ ವರ್ಷದ ಎಡ್ಡೆಪ್ಪನು ಹೊಸ ವರ್ಷದ ಎಡ್ಡೆಪ್ಪು. ಓಕೆ, ಹೊಸ ವರ್ಷದ ಎಡ್ಡೆಪ್ಪಲು. ಇನಿ ಈ ಓ ವರ್ಷದ ನಂಬರ್ ಏತ್ ವರ್ಷ ಬಂಡ ಇಯರ್ ಏತಿನಿ ಏರ್ ಬಣ್ಪಾರು 2026 ಆಜಿ ವೆರಿ ಗುಡ್. ಶೋನಿತ್ ಸಿಯ ಈರ್ ಪಾಡೊಂದಿನ ಅಂಗಿದ ಬಣ್ಣವು ಈರೆನ ಅಂಗಿದ ಬಣ್ಣವು ಅಂಗಿದ ಬಣ್ಣ ಕೇಸರಿ ಆರೆಂಜ್. ವೆರಿ ಗುಡ್. ಸಿಯ ಈರೆನ ಅಂಗಿದ ಬಣ್ಣವು ನೀಲಿಯಾ? ಓಕೆ, ಎಂಗ್ಲೆ ಬೊಲ್ದುದಲೆ ಕತೋಜುಂಡು. ಇಟ್ ಅಪಿಯರ್ಸ್ ಲೈಕ್ ವೈಟ್ ಟು ಅಸ್. ಇರ್ನ ನೀಲಿ. ಬೊಕ್ಕ ಆರವ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಇರೆನ ಕುಜಲದ ಬಣ್ಣವು ಇರೆನ ಕುಜಲದ ಬಣ್ಣ ಕಪ್ಪು. ವೆರಿ ಗುಡ್. ಅಕ್ಷಜ್ ಇರೆನ ಟೀ ಶರ್ಟ್ ಓ ಕಲರ್ ದ ಗ್ರಾಫಿಕ್ಸ್ ಪ್ರಿಂಟ್ಸ್ ಉಂಡು. So ಓ ಬಣ್ಣವು ಇದು ಎಂತ ಟೀ ಶರ್ಟ್ ಮರತ ಗ್ರಾಫಿಕ್ಸ್ ಉಂಟು. ಇದು ಮಂಜುಳ ಬೇತೆ ಕಲರ್ ಬೇತೆ ಬಣ್ಣ ಬರುಂಡು. ಕೇಸರಿ, ಕಾಶನೀಲಿ, ಬೊಕ್ಕ ಹರಿಸೆ ಗ್ರೀನಿಗನ್, ಪಚ್ಚೆ ಉಂಡು. ವೆರಿ ಗುಡ್. ನನ್ನ ಎರುಳ್ಳೇರು ವಿಹಾನ್ ಶೆಟ್ಟಿ ವಿಡಿಯೋ ಆನ್ ಮನ್ಪೋರೆ. ಹೊಸ ವರ್ಷದ ಎಡ್ಡೆಪ್ಪಲು. ಹ್ಯಾಪಿ ನ್ಯೂ ಇಯರ್. ಹ್ಯಾಪಿ ನ್ಯೂ ಇಯರ್. ಹೊಸ ವರ್ಷದ ಎಡ್ಡೆಪ್ಪಲು. ಹೊಸ ವರ್ಷದ ಎಡ್ಡೆಪ್ಪಲು. ಒಂಜಿ ಓವಾಂಡಲೊಂಜಿ ಈರೆ ಪಣ್ಲೆ ಇದ ಮುಟ್ಟ ಮಣ್ತಿನ ಕ್ಲಾಸ್ ಇಡ್ ಓವಾಂಡ್ಲೊಂಜಿ ತುಳುತ ವಾಕ್ಯ ಪಣ್ಲೆ ತುಳುತ ಸೆಂಟೆನ್ಸ್. Whatever we did so far, I can say anyone. Solmelu enapudar Vihan. ಅವು ಎಡ್ಡ ನನ್ನ ಒಂಜಿ ಏನಲ್ಲ ಪಣ್ಪರೆ ಏನಾಂಡಲ ಒಂಜಿ ಪಣ್ಲೆ ಈರೇನ ತಿಂದರ ಏನ ಮಂತರ ಬಣ್ಣವು ಇರ್ನ ಅಂಗಿ ಹೂ ಬಾಡ್ದಾರ. ಇನ್ನಿ ಏನ್ ದೋಸೆ ತಿಂದೆ. ವೆರಿ ಗುಡ್. ಇನ್ನಿ ದೋಸೆ ತಿಂದರೆ. ಓಕೆ. ದಿವ್ಯಾ ಐರ್ ಪಣ್ಪರೆ
Yenna, maybe my mom's saree is beautiful. ಎನ್ನ ಅಮ್ಮನ ಸೀರೆ ಬಾರಿ ಪೊರ್ಲುಂಡು. Very good. Sid laha video on pare. Sid ullare. Okay. Okay. Good. Sorry. My elder brother has 4 blue color shorts. My elder brother has 4 blue color shorts. Audio unmute one. Okay. Anna, Anila, Nala, Blue color shorts. Blue is Neeli. Nala, Nili, Agge, Bannada color. Bannada, Shorts. That's one shorts. Chaddi. Shorts, Chaddi, Undu. My elder brother has 4 blue color shorts. Anna, Nala, Nili, Banna, short, Chaddi, Undu, Annada. Okay, Annada. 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 4 ನೀಲಿ ಬಣ್ಣದ ಚಡ್ಡಿ ಉಂಡು. Okay. ನನ್ನ ಯಾರುಳ್ಳರು ಶಮಿತಾ. ಬಾಣದ ಬಣ್ಣವು, ಬಾಣ ಮೀನ್ಸ್ ಸ್ಕೈ. ಬಾಣದ ಬಣ್ಣವು ಪಗೆಳ್ದೆ ಡೇ ಟೈಮ್. Daytime, what's the color of the sky? ನೀಲಿ, ಆಕಾಶ ನೀಲಿ. ಒಂದು full sentence ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. Wait, can you repeat the sentence again? Sentence is like, you can say sky is blue during day, but turns black at night. Okay. ಬೆಳಗಿನ, like ಬೊಳ್ಪುಗು ಇದನ್ನ ಪಗೆಳ್ದು. Pagel is daytime. Pagel. ಪಗೆಲು, ಆಕಾಶ ನೀಲಿ. Bana, Akasha, sky is Bana. ಬಾಣ ನೀಲಿ Undu. Ratrigu at night. ರಾತ್ರಿಗೆ ಕಪ್ಪು. Kappu apundu. Okay, very good. Okay. Anushka. Yenna Ammada. Oh, sorry. My mother has 4 green color blouses. Anushka, audio on play. My mother gottundade. Okay, mother gottundu. Blue gottunde. Green gottunde. Green pache. Okay. Blouse udade. Ravake. Okay. My mother has 4 green color blouses. Kenuji, irna audio baradu. And Mada. Green is pache. Bannada. Ravake, Undu. Oh, excellent. And Mada 4 pache bannada 4 ravake undu. Great. And I ruler Anil. Yes, sir. Okay, ಉಳ್ಳರತ್ತೆ ಹೊಸ ವರ್ಷದ ಎಡ್ಡೆಪ್ಪಲು. ಹೊಸ ವರ್ಷದ ಶುಭಾಶಯ. ಶುಭಾಶಯಗಳು. ಎಡ್ಡೆಪ್ಪಲು. My mom washes clothes on Saturday. Okay. ನನ್ನ ಅಮ್ಮ washes arduer. Okay. Clothes.
ತುತ್ತಾಯ್ತಾ ಕುಂಟು ತುತ್ತಾಯ್ತಾ ಕುಂಟು. ಓಕೆ. ಎನ್ನ ಕುಂಟು ಅಮ್ಮ ಕುಂಟು ಸಾರಿ, ರಿಪೀಟ್ ದ ಸೆಂಟೆನ್ಸ್ ಅಗೇನ್. My mom washes clothes on Saturday. ಓಕೆ. ಎನ್ನ ಅಮ್ಮ ಶನಿವಾರ ಕುಂಟು ಅರ್ದುವೇರ್ ಅರ್ದುವೇರು. ಅರ್ದುವೇರ್. ಅರ್ದುವೇರು. ಯಾರು ಅಕ್ಕ ಏನ ಕ್ಯಾಮ್ರಾ ಕೆಲಸ ಒಂದಿಜ್ಜಿ ಒಂದಿಜ್ಜೆ ಇಜ್ಜಿ ವಿಡಿಯೋ ಒಂದಿಜ್ಜೆ ಬಟ್ ಆಡಿಯೋ ಉಂಟದ ತೊಂದರೆ ಅದ. ಓಕೆ. ಹಾ ಇತ್ತ ಇರೆಗೊಂಜಿ ಸೆಂಟೆನ್ಸ್. ಹಾ I wear long sleeve black shirt in winter. I wear long sleeve black shirt in winter. ಚಳಿಗಾಲದ ಹಾ ಯಾನ ಹಾ ಕಪ್ಪು ಬಣ್ಣದ ಹಾ ಲಾಂಗ್ ಸ್ಲೀವ್ ಉದ್ದ ಕೈತ ಉದ್ದದ ಉದ್ದ ಕೈ ಉದ್ದ ಸ್ಲೀವ್ ಇಸ್ ಕೈ ಉದ್ದದ ಕೈಟ ಅಂಗಿ ಶರ್ಟ್ ಇಸ್ ಅಂಗಿ ಅಂಗಿ ಪಾಡುವೆ ಪಾಡ್ವೆ. ಎಕ್ಸಲೆಂಟ್. ಯಾನ ಚಳಿಗಾಲಡ್ ಉದ್ದದ ಕಪ್ಪು ಬಣ್ಣದ ಅಂಗಿ ಪಾಡ್ವೆ. I wear long sleeve black shirts in winter. ಆಡ ಮಂತೆರ್ನಲ ಆಂಡ ಏರನಂಡಲ ಆತಿಜ ಆಂಡೆ ಅಬಾಯ್ನ ಆತಿಜತ್ತ ಅಬಾಯ್ ದಾದ ಒಂದ್ ಪರೇರ್ ಒಂಜಿ ಸೆಂಟೆನ್ಸ್ ಈರ ಒಂಜಿ ಪಣ್ಲೆ ಲಾಸ್ಟ್ ದ ಹೋಮ್ ವರ್ಕ್ ಕರಿನ ಇಲ್ಲದ ಬೇಲೆಡ್ ಮಂತಾರೆ ತೇರು ರೆಕಾರ್ಡ್ ಮಂತಾರೆ ತೈಟ್ ಓ ಆಂಡ್ಲ ಒಂಜಿ ಈರೆ ಒಂಜಿ ಪಣ್ಲೆ ಇಜಂಡ ಏನಾಡ ಒಂಜಿ ಉಂಡು ಇಜಂಡ ಈರೆ ಪಣ್ಲೆ. So like, do I say any sentence from the last week homework? Yeah. I don't not remember. Anything you want to say anything like say anything you want to What's okay. What's morning in Tulu? Polpu iജണ്ട khande Which is you can say either of those. okay. Typically khande. Yan ಬೆಳಗ್ಗೆ ತಿಂಡಿ ಗಂಜಿ ತಿಂದೆ. ಕಾಂಡದ ತಿಂಡಿ ದಾದದಿಂದರು ಕಾಂಡದ ತಿಂಡಿ ಗಂಜಿ ತಿಂದೆ. ಓಕೆ, ವೆರಿ ನೈಸ್. ಓಕೆ, ನನ್ನ ಯಾರುಳ್ಳಾರು I think Mayra Varenya. ವರೆಣ್ಯ ಆತಿಯಾ? ಓಕೆ, ಏನಕ್ಲೆ ಕೇಳಿನಜ್ಜ. ಓಕೆ, ವಿಹಾನ್ ವರೆಣ್ಯ ಉಳ್ಳಾರತ್ತೆ. ವಿಹಾನ್ ಇರೆ ಒಂಜಿ ಸೆಂಟೆನ್ಸ್ ಇರ್ನ ಪಪ್ಪಗ್ ಹೂ ಬಣ್ಣದ ಅಂಗಿ ಇಷ್ಟ. ಎನ್ನ ಪಪ್ಪನ ಅಂಗಿ ಬಣ್ಣ ಮಂಜಾಲ್ದ ಇಷ್ಟ. ಅರೆ ಮಂಜಾಲ್ದ ಇಷ್ಟನಾ? ಓಕೆ, ವಿಹಾನ್ ಐ ಮೀನ್ ವರೆಣ್ಯ ಈರು ಬಣ್ಣ ಇರ್ನ ಅಮ್ಮಗ್ ಹೂ ಬಣ್ಣದ ಸೀರೆ ಇಷ್ಟ. ಎನ್ನ ಅಮ್ಮನ ಗುಲಾಬಿ ಬಣ್ಣ ಸೀರೆ ಇಷ್ಟ. ಗುಲಾಬಿ ಬಣ್ಣದ ಸೀರೆ ಇಷ್ಟನೇ? ಓಕೆ, ವೆರಿ ಗುಡ್. ನನ್ನ ಯಾರುಳ್ಳೇರು ಮಾಯರಾ ಒಳ್ಳೆಯರು ಗೊತ್ತಿರ್ಬೋಯರು ಒಳ್ಳೆಯ ಒಳ್ಳೆಯರು. ಓಕೆ, ಸರಿ. ಮಾಯರಾ ಆಡಿಯೋ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಮಾಡ್ಲೆ. ಮಾಯರಾ ಅಂಡ್ ಭುವೀಶ್. ಓಕೆ, ಇತ್ತ ಏರಾಗಿ ಕ್ವಶನ್ ಮಾಯರಾಗ ಈರು ಪಣ್ಲೆ ಸಮ್ಮರ್ಡ್ ಪಂಡ ಅರೆಗಾಲಡ್ ಮರತ್ತ ಬಣ್ಣವು ಮರದ ಇರೆಕ್ಲು ಹೂ ಬಣ್ಣಡಿಪ್ಪ. ವಾಟ್ ಕಲರ್ ಆರ್ ದಿ ಲೀವ್ಸ್ ಆಫ್ ಟ್ರೀಸ್ ಇನ್ ಸಮ್ಮರ್? ಅರೆಗಾಲಡ್ ಬರಿಗಾಲದ
Wait, what does Baragalada mean? Aregala means summer. Aregala. Baragalada Maratta Banna. Banna Which color are the trees in summer normally? Trees meaning leaves. What color is it? green, but Green. ಅವು ತುಳುಡೆಂಜ ಅನ್ಪುನಿ ಗ್ರೀನ್ ಪಚ್ಚೆ. ಪಚ್ಚೆ. ಇವರ ಕಲರ್ ಜಸ್ಟ್ ನಮ್ಮ ರಿವಿಷನ್ ಮನ್ಪುಗ ಕಲರ್ ರೆಡ್ ಏರ್ ಬಣ್ಣ ರೆಡ್ ಕಲರ್ ತುಳುಡ್ದಾದ ಅನ್ಪುನಿ ಕೆಂಪು. ಓಕೆ ಗೊತ್ತಾಣದೆ ಮಾತಾಡಕ್ಲ ರೆಡ್ ಕಲರ್ ಈಸ್ ಕೆಂಪು. ಗ್ರೀನ್ ಕಲರ್ ಪಚ್ಚೆ. ಬ್ಲಾಕ್ ಕಲರ್ ಕಪ್ಪು. yellow color ಮಂಜಲ್. very good. Neeli sorry blue is neeli. Okay. Purple nerale. I think you may or may not know, not commonly used, right? Nerale. White ಬೊಳ್ದು. ಅಡೆ ನಮ್ಮ ಪೂರ ಕಲರ್ ಮೂಲ ಬಣ್ಣಲೆನ್ ಕವರ್ ಮಂತನ ನಮ್ಮ ಬೇಸಿಕ್ ಕಲರ್ಸ್ ಮೂಜಿ ಬೇಸಿಕ್ ಕಲರ್ಸ್ ಮೂಲ ಬಣ್ಣಲ್ ಕೆಂಪು ಓಕೆ ಮಂಜಲ್ ಓಕೆ ನೀಲಿ ಓಕೆ ಮೂಜಿ ಮೂಲ ಬಣ್ಣಲ್ ಬಣ್ಣದಾದೆ when you can generate other colors, right? Okay, adeg nama cover mantar ka andate question ara option and okay nana pagan nama init class shuru manpuga ave audio on vantadu panle ava Ow. Very good. Chanda share one play. Okay. Tojune. And okay. Inita class. 8th class ini. 7ನೇ ಕ್ಲಾಸ್ ಓಕೆ ಇನಿ ತಾರೀಖೇತ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಆಂಗ್ಲ ಕ್ಯಾಲೆಂಡರ್ ಕಾಲಕೊಂಡೇಡು ಏತ್ ಇನಿ ತಾರೀಖು 4 2025 ಇನ್ನಿತ್ತದಾದ ಟಾಪಿಕ್ ಕಾನ್ವರ್ಸೇಷನ್ ಅಟ್ ಮಾರ್ಕೆಟ್ ಗ್ರೋಸರಿ ಸ್ಟೋರ್ ಮಾರ್ಕೆಟ್ ಪೋಯಾರು ಗ್ರೋಸರಿ ಸ್ಟೋರ್ ಪೋಯಾರು ಎಂಚ ಐಟಮ್ಸ್ ಪ್ರದೆತ್ತೋಣ ನೀ ಸಾಮಾನ್ಯ ಎಂಚ ದೆತ್ತೋಣ ನೀ ಓಕೆ. So here, this is the standard Zoom information. You all know. Dumbuda Aji class da recordings mulpa undu. Okay. Okay. Nana undu namana teachers pura gottundate. Purakla gottunda endu purakla gottande. You all recognize all the people here? Ow. And. Ow means okay. And means yes. Audio on month respond one play. Agenda nama will not be fully connected and involved. Okay. So audio video please turn on and then respond. Okay, thank you. Itte nama project work na naman barandu namana course. Any class after you attend, ideally you will have a project at the end so that you'll finish, and that would be concluding the class or course. Namana project work
ದಾದ ಅನ್ಪುಟ್ ನಿಕ್ಲು ತುಳುಟು ಪಾತೆರಡು ತಪ್ಪು ಅಂಡಲ ತೊಂದ್ರೆ. even if it's wrong it's fine, but you will have to make an attempt to speak in Tulu. Okay, ಗೊತ್ತಾಂಡೆ ಅವೇ ಇತ್ತವರೆ ಗೊತ್ತಾವಣಿ ಯಾನಿತ್ತ ನಿಕ್ಲೆಗೆ ಓದ್ರೆ ಬರ್ಪುಣ ಅದೇ ಅಂಚ ನಿಕ್ಲೆ ಓದ್ಲೆ ಯಾನಿತ್ತ ತುಳುಟು ಬಂತೆ. ಈ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ವರ್ಕ್ಡ್ ನಮ್ಮ ತುಳುಟು ಪಾತೆರಡು ಟಾಕ್ ಇನ್ ತುಳು. ಹೌ ಲಾಂಗ್ ಏತುದ್ದ ಒಂಜೆಡ್ದು ಮೂಜಿ ನಿಮಿಷ. ಒಂಜೆಡ್ದು ಮೂಜಿ ನಿಮಿಷ ತುಳುಟು ಪಾತೆರಡು ಒವೇ ಒಂಜಿ ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ದಟ್ ಯು ಚೂಸ್. ನಿಕ್ಲು ದೆತೊಣಿನ ಓ ಆಂಡಲ ಒಂಜಿ ವಿಷಯದ ಮಿತ್ತ ನಿಕ್ಲು ಮೂಜಿ ನಿಮಿಷ ಒಂಜೆಡ್ದು ಮೂಜಿ ನಿಮಿಷ. ಒಂಜಿ ನಿಮಿಷ ವಾತಿರಲಿ, 2 ನಿಮಿಷ ವಾತಿರಲಿ, ಮೂಜಿ ನಿಮಿಷ ವಾತಿರಲಿ. ಓಕೆ, ಅವೇ ನಿಕ್ಲು ಫಸ್ಟ್ ಗೆ ಬರೆದು ಪೋಲಿ ಒಂಜಿ ಪೇಪರ್. Ideally, we would recommend you not to see the paper and read, rather just talk. And malleji, niklu paper baredu odoli. Okay? Nikalna appa manaklu sahaya manpoli. O nigle go vishaya board pandedu aklu sahaya manpoli. Parents, appa amma. Okay? Help, sahaya, choosing. ದೆತ್ತೊಣನಿ ಟಾಪಿಕ್ ವಿಷಯ. ಓಕೆ, ಇಕಲ ಅಪ್ಪ ಮನಕ್ಲು ಅವೇನು ಬರೆಯರೆಲ್ಲ ಸಹಾಯ ಮನ್ಪೊಲಿ. ವಿ ಕ್ಯಾನ್ ಹೆಲ್ಪ್ ಸಹಾಯ ರೈಟಿಂಗ್ ಬರೆಪುನಿ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ವರ್ಕ್. ಓಕೆ, ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ವರ್ಕ್ ಪ್ರೆಸೆಂಟೇಷನ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಏಪ ಒಂದು ಪಣ್ಲೆ ಆಡಿಯೋ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಬಂದ್ಲೆ. ಏಪ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ಏಪ ಒಂದು ಬರೆಪುನಿ ಜನವರಿ 8 ತಾರೀಕಿಗೆ. ತಾರೀಕು 10 So this is 10 plus 8, right? So 10 ಎಣ್ಮ 10 ಎಣ್ಮ. 28 is 20 ಎಣ್ಮ 20 ಎಣ್ಮ 20 and 8. Okay. ಜನವರಿ 18 ಮನ್ಪರ ಏತು ದಿನ ಉಂಡು, ಏತು ವಾರ ಉಂಡು ಜನವರಿ 18 ರಡ್ಡು ವಾರ. ಕರೆಕ್ಟ್, ರಡ್ಡು ವಾರ ಉಂಟು. ರಡ್ಡು ವಾರ ನಮಕ್ ಆವಡಿತ್ತು ಒಂದು ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್. ಎಂಚಿನ ಮನ್ಪೊಲಿ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ಎನ್ನ ಕುಟುಂಬಡ್ ಏತು ಜನ ಉಳ್ಳೇರು ಅಂಚೆ ಪ್ರಪಣಲಿ. ಎನ್ನ ಕುಟುಂಬಡ್ ಎಂಕ್ಲು ಮೂಲಿಪ್ಪುನಿ ಎಂಕ್ಲು ಇಲ್ಲಡ 10 ಜನ ಉಳ್ಳೇರು ಅಕ್ಲ ಅವು ಮನ್ಪೇರು ಎಂಕ್ಲು ಒಂದು ಮನ್ಪು ಅಂಚ ಪಣಲಿ. ಓಕೆ, ಎನ್ನ ಶಾಲೆ ಮೈ ಸ್ಕೂಲ್. It talks very well. ಎನ್ನ ಟೌನ್ ಬಂಡ ಎನ್ನ ಊರ್ದ ಪುದರ್ ಬಣ್ಣವಲಿ, ಊರು ಓ ಸ್ಟೇಟ್ ಉಂಡು ಬಣ್ಣವಲಿ ಇಂಚಪರ ಬಣ್ಣಲಿ. ಬೊಕ್ಕ ಮೈ ಪೆಟ್ ಎನ್ನ ಪುಚ್ಚ, ಎನ್ನ ನಾಯಿ, ಎನ್ನ ಬೇತೆಂಚಿನಲ್ಲ ಪೆಟ್ ಇತ್ತಂಡ. ಓಕೆ, ಎನ್ನ ಡಾಲ್ ಅಂಚಲ ಬಣ್ಣಲಿ. ಎರೆಗಂಡಲ ಡಾಲ್ ದ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಇತ್ತಂಡ ಇಜಂಡ ಎನ್ನ ಬೇರ್ ಅಂಚ ಮಾತಾಡಲಿ. ಓಕೆ, ಮೈ ಡ್ರೀಮ್ ಬಂಡದ ಅದೇ ಕಣ ಎನ್ನ ಕಣ ಅಂಚ ಆತಂಡು ಇಂಚ ಆತಂಡು ಅವಲ ಬಣ್ಣಲಿ. ಓಕೆ, ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಸೇ ಆಲ್ ದೋಸ್. ದೆನ್ ಅಬೌಟ್ ಮೈ ನೇಟಿವ್ ಪ್ಲೇಸ್ ಎನ್ನ ಊರುಡು ತುಳುನಾಡು ಊರುಡು ಓ ಊರು ಅವಲ ಬಣ್ಣಲಿ. ಓಕೆ, ಎಂಕ್ಲ ಯುಗಾದಿ ಇಲ್ಲ ಎಂಚಮಂತ ಇಲ್ಲ ಹೋಮ್. ಓಕೆ, ದೀಪಾವಳಿ ಇಲ್ಲ ಎಂಚ ಸೆಲೆಬ್ರೇಟ್ ಮಂತ ಎಂಚ ಆಚರಣೆ ಮಂತ ಅವು ಬಣ್ಣಲಿ. ಬೊಕ್ಕ ನಿಂಗ್ಲು ಊರುಡು ತುಳುನಾಡು ಊರುಡು ಬೋದಿತ್ತಾಡ ಅಲ್ಪದ ವಿಷಯ ಬಣ್ಣಲಿ. ನಾಡೆ ಪೋಯ ಅಲ್ಪ ಈತ್ ಜನ ಎತ್ತರು ಅಂಚ ಮತ ಎತ್ತಡು ಇಂಚಪುರ ಎತ್ತಡು ಅಂಚಪುರ ಬಣ್ಣಲಿ. ಏನ ತಿಂದರು ಅವು ಬಣ್ಣಲಿ. ಮೈ ಫೇವರೇಟ್ ಎನ್ನ ಇಷ್ಟದ ತಿಂಡಿ, ಎನ್ನ ಫೇವರೇಟ್ ಫುಡ್ ಇಡ್ಲಿಯ ಗಂಜಿಯ ಅವಳ ಬಣ್ಣಲಿ. ಓಕೆ, ಎನ್ನ ಫೇವರೇಟ್ ರೆಸಿಪಿ ನಮ್ಮ ಎರೆಗಂಡಲ ಅಡಿಗೆ ಮನ್ ಪರಗ ಗೊತ್ತಿತ್ತಂಡ, ಕುಕಿಂಗ್ ಮನ್ ಪರಗ ಗೊತ್ತಿತ್ತಂಡ ಅವಲ ಬಣ್ಣಲಿ. ನಮ್ಮ ಎನ್ನ ಫೇವರೇಟ್ ರೆಸಿಪಿ ಎಂಕ್ ಮ್ಯಾಗಿ ಮನ್ ಪರ ಅರ್ಪಣು, ಎಂಕ್ ನೂಡಲ್ಸ್ ಮನ್ ಪರ ಅರ್ಪಣು, ಎಂಕ್ ಅವು ಮನ್ ಟೀ ಮನ್ ಪರ ಅರ್ಪಣು, ಕಾಫಿ ಮನ್ ಪರ ಅರ್ಪಣು ಪಣಲಿ. ಓಕೆ, ಫೆಸ್ಟಿವಲ್ಸ್ ಅವು ಆಂಡಲ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿದ್ದಾಳೆ ಅವು ಪಣಲಿ. ಹೊಸ ವರ್ಷದ ಆಚರಣೆ ಎಂಜಮಂತ ಅವಳ ಬಣ್ಣಲಿ. ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಎಂಕ್ಲು ಎಂಜ ಆಚರಣೆ ಅಂತ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಮಂಡ ದಾದ ಅಂಚೆಲ್ಲ ಬಣ್ಣಲಿ. ಓಕೆ,
ಎಂಚಿನ ಅಂಡಲ ಪ್ರಶ್ನೆ ಉಂಡ? Do you have any questions? Any questions? Unde Regandala, Zadandala, Ije. Jagdish and only information. Yeah, Ah. let the kids tell these to their parents. Just Okay. one level so that. Okay. Niklu pura niklapa magala panle. Okay. Can you all say to your parents? Just let them know. I mean, of course, you can do yourself, but in case you need help, please let them know. Okay. All right. Okay. So then, oops. Okay, here. Tojude pura klegla. Andandu. Okay. Inita class 8 number inita 7. Conversation at market grocery store. Okay. Oh, thank you. Slideshow. Okay. Oh. Uh-oh. All right. So in it class nama so far we reviewed the previous class. Previous class it dada vantini nama. Previous Karina class the theme dade. Banna baka. Angi. No travel hits and misses. Travel fun only. I will not open our mouth and yeah. Okay, so previous class it nama way to avoid is not to tell anyone anything. Karina class it nama dadamanta kuntu clothes, color, banna, daily use household things. Opera mantida ade. Okay. Nama class Shuruvan Pardumbu, we talk about either history or tradition of Tulunadu. Okay. Unnu ಏತ್ ಜನ ತೂತಾರೆ ಯಕ್ಷಗಾನ? ಏತ್ ಜನಕ್ಕೆ ಉಂದೆತ ವಿಷಯ ಗೊತ್ತುಂಡು? ಏತ್ ಜನ ಗೊತ್ತುಂಡು? ಕೈ ತೆರಪ್ಲೆ. ಎರೆ ಗೊತ್ತುಂಡು ಯಕ್ಷಗಾನದ ವಿಷಯ? Any of you do you know about ಯಕ್ಷಗಾನ? Okay, Anil, Shamita, okay. ಗೊತ್ತುಂಡದೆ? Okay. ವಿಹಾನ್ ವರ್ಣ್ಯಾಗ ಗೊತ್ತಿದ್ಯಾ ಅಂತಂತ ಗೊತ್ತೋಣ. Okay, excellent. So Yakshagana, Dade Yakshagana Manda Dade, it's an ancient form of theater. Okay, Dumuda Kalada, when the theater form, right? Dada one pere incha only open stage ipodu. Mostly it's done outside and can be done indoors also. But typically it's performed on a stage erected outside, temporary stage. And there will be different characters with beautiful costumes. And it's a form of music, dance, and visual treat, right? And typically it plays the stories from ancient times, but it could also be modern stories. And this is how typically people spread the stories to the common people. So it's entertainment, it's knowledge, it's moral considerations. It's a lot of things. And then, of course, definitely a visual treat, and typically played at night, and pretty much whole night. Okay, so these days it's being shortened to 3-4 hours, but in the past it would start at like 8 p.m. or 9 p.m. and then it would go all the way until 6 a.m. Okay, so Malla theatrical play. Okay, and Yaksha means celestial being, and Gana means, what is Gana? Gana Bandadade? Song.
Song. Gana Panda song. So Yakshagana. It's a celestial beings a song. So that's how literally you can translate. So it's one of the unique features or forms of art in the Tulunadu. So nowhere else you will find. Okay, very beautiful. You should see it to experience it. Okay. Innita class conversation at market, grocery store. ಸರಿ ಇತ್ತೆ ಮುಲ್ಪ ಕೆಲವು ಪೂರ ಐಟಮ್ಸ್ ಉಂಡು ಒಂದು ನಿಮಗೆ ಪೂರ ಗೊತ್ತಾಪಣ ಒಂದು ಪೂರ ಐಟಮ್ಸ್ ಮಾತಿರಗ್ಲ ದಾದ ಒಂದು ಪೂರ ಡು ಯು ಆಲ್ ರೆಕಗ್ನೈಸ್ ದೀಸ್ ಐಟಮ್ಸ್ ತಾರಾಯದ ಎಣ್ಣೆ ಇಟ್ಸ್ ಹಿಯರ್ ಉಪ್ಪು ಉಂಡು ಅರಿ ಒಂದು ಅರಿ ಓಕೆ അതുണ്ട് ಮುಂಚಿ ಉಂಡು ಮುಂಚು ಈರುಳ್ಳಿ and ಬೆಳ್ಳುಳ್ಳಿ ಅಲ್ಲ ಒಂದು ಮುಂಚಿ ಓಕೆ ಮುಂಚಿ is what chilies okay ಒಂದು ದಾದ ಅರಿ ಅರಿ ಉರ್ಪೆಲ್ ಬ್ರೌನ್ ರೈಸ್ ಓಕೆ ಒಂದು ಉರ್ಪೆಲ್ ಅರಿ ಒಂದು ದಾದೆ ಒಂದು ಪೂವಿಷ ಒಂದು ದಾದೆ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಸೇ ಇನ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಆಲ್ಸೋ ಒಂದು ಮುಲ್ಪ ಒಂದು ಅಲ್ಲ ಒಂದು ಫಿಫ್ತ್ ಬಾಟಮ್ ರೈಟ್ ಇಡ್ ಲೇಸರ್ ಪಾಯಿಂಟರ್ No. ಕೊತ್ತಂಬರಿ is coriander seeds. Couldn't see it. Coriander seeds, okay. ಒಂದು ದಾದ ತಾರಾಯಿದ ಎಣ್ಣೆ. what is it? Coconut oil. Okay. ಒಂದು ದಾದೆ ಲೆಫ್ಟ್ ದಾಯ್ತಾ ತಾರಾಯಿ ಓಕೆ ತಾರಾಯಿ ಓಕೆ ಒಂದು ದಾದೆ ಲೆಫ್ಟ್ ದಾಯ್ತಾ ಬೆಳ್ಳುಳ್ಳಿ is what? Garlic. ಒಂದು ದಾದೆ ಲೆಫ್ಟ್ ಲಾಸ್ಟ್ ನೀರುಳ್ಳಿ ಓಕೆ ನೀರುಳ್ಳಿ ಆನಿಯನ್ ಅಡೆಗಿತ್ತ ನಮ್ಮ ಪೂರ ಐಟಮ್ಸ್ ಐಡೆಂಟಿಫೈ ಅಂತ ಅದೇ ಒಂದು ರೈಸ್ ವೈಟ್ ರೈಸ್ ಬೊಳಂತೆ ಅರಿ ಓಕೆ ವೈಟ್ ರೈಸ್ is called ಬೊಳಂತೆ ಅರಿ and brown rice is called ಉರ್ಪೆಲ್ ಅರಿ ಉರ್ಪೆಲ್ ಅರಿ ಒಂದು ರೆಡ್ ಚಿಲ್ಲೀಸ್ ದಾದೇವು ರೆಡ್ ಪೆಪ್ಪರ್ ದಾದೇವು ಮುಂಚಿ ಖಾಲಿ ಮುಂಚಿ ಬಂಡಲ ಯಾವುದು ಕೆಂಪು ಮುಂಚಿಲ ಪಣಲಿ ಮುಂಚಿ ಇಟ್ಸ್ ದ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಮುಂಚಿ is chilies or red pepper okay ಒಂದು ದಾದೆ ಕೊತ್ತಂಬರಿ is onion garlic coriander seeds is kottambari and then ತಾರಾಯದ ಎಣ್ಣೆ ತಾರಾಯಿ is coconut ಬೆಳ್ಳುಳ್ಳಿ garlic ನೀರುಳ್ಳಿ onion okay ಇತ್ತ ನಮ್ಮ ಒಂಜಿಂಜೆ ಸೆಂಟೆನ್ಸ್ ಬಂತುಗ ಇತ್ತ ಅರಿದೆತ್ತ ನೋಡು ಯು ವಾಂಟ್ ಬೈ ರೈಸ್ ಬಟ್ ಯು ವಾಂಟ್ ಆಸ್ಕ್ ವಾಟ್ಸ್ ದ ಪ್ರೈಸ್ ಎಂಚಕ್ಕೆ ಎಣುವರ ಇಂಚ ಮುಲ್ ಫಸ್ಟ್ ಉಂಡದೆ ಇಂಚ ಒಂಜಿದ ಕಿಲೋ ಅರೆ ಅರಿಕ್ ಏತ್ means how much eighth is like how much is eighth okay ಒಂಜಿ ಕಿಲೋ ಬೊಳಂತೆ ಅರಿಕ್ ಏತ್
year onji panle to year answer panle year one par onji approximately onji panle $8 panle even if it's ah 1 kilo panle ancha panle ಒಂಜಿ ಸಾದ panle avarendia panperge 1 kilo polantarik panle varendia panle audio unmute panle audio unmute panpare we want audio unmute varendia panle 1 kilo polantarik $8 $20 okay very expensive one with next ಒಂದು brown rice Mangalore brown rice mulpa variety of brown rice you get but typically this is the Mangalore brown rice or sometimes it's also called as matta rice it if you want to ask onji balanta urpel ari this brown rice get banda 1 kilo urpel arik et how much is 1 kilo of brown rice okay $23 okay 1 kilo urpel arik $23 okay but actually the current running price is about maybe $2 but no maybe $4 because 20 pounds is some $25 okay so it undu munchi are they spicy how do you ask munchi kara unda kara is spicy hot okay because that's what you would normally buy chilies for right for the spiciness spice levels and if you want to ask are the chilies hot spicy munchi kara unde itte akshaji panparere munchi kara unde kara eppude chilies munchi munchi the munchi kara eppudu okay ವರ್ಲ್ಡ್ ವಿಶ್ವಡ್ ಜಾಸ್ತಿ ಖಾರದ ಮುಂಚಿವು ಗೊತ್ತುಂಡೆ anyone knows about the hottest pepper in the world Ghost pepper. ghost munchi okay ghost munchi ವಿಶ್ವಡ್ ಬಾರಿ ಖಾರದ ಮುಂಚಿ okay ಬೋಜಿ next okay so you want to ask 1 kilo munchi bodu enchagen vare 1 kilo munchi korle that means please give me 1 kilo chilies okay any questions okay at the end of this class we'll make some sentences so I'll move to the next one okay itta vegetables dada anpuni thulutu kai kajipu okay so you can see kai kajipu tarakari indla banali it's equivalent to tarakari is also used in Kannada and Tulu you can say kai kajipu vegetables okay mata vegetables undu itte nama list dukka malpa undu dade do you recognize this badane eggplant undade manali you recognize right do you like ereg manali ereg istanette ereg ista manali ereg andali ista unda do any of you like manali no okay all right
Among the vegetables that are shown here, tell me what's your favorite. Irna istada ಕಾಯಿಗಜಿ ಪೂರೆ. ಬೆಂಡೆ ಇಷ್ಟ ಪುಂಡು. ಬೆಂಡೆ ಇಷ್ಟ. ಓಕೆ, ಇರೆಗ್ ಬೆಂಡೆ ಇಷ್ಟ. ನನ್ನ ಇರೆಗ್ ಓ ಇಷ್ಟ. ಓಕೆ, ಇಂದ ಅಭಯ್ ರಾವ್ ಇರೆಗೂ ಇಷ್ಟ. ತರಕಾರಿ. ತರಕಾರಿ ಅಂದ್ ಇನ್ನಟ್ಟು ಹೂವು ಇಷ್ಟ ಐತೆ ಮುಲ್ಪ ಈತೊಂಜಿ ತರಕಾರಿ ಉಂಡತೆ ಆಜಿ ಎಣ್ಮ ತರಕಾರಿ ಉಂಡು ಮುಲ್ಪ ಐಟ್ ಹೂವು ಇಷ್ಟ ಹೋಗಲ ಇಷ್ಟ ಅಜ್ಜೆ ಬೆಂಡೆನಾ ಬೆಂಡೆ ಬಾರಿ ಫೇವರೇಟ್ ಉಂಟು ಮಾಂತರ ಇಷ್ಟದ ಆರವ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಇರೆಗ್ ನೆಟ್ ಹೂವು ಇಷ್ಟ ಬೆಂಡೆ ಓ ಬೆಂಡೆ ಪೂರಕ್ಲೆಲ್ಲ ಬೆಂಡೆನೇ ಇಷ್ಟನಾ ಸಿಯಾ ಶೋನಿತ್ ಸಿಯಾ ಇರೆಗೂ ಇಷ್ಟ ನೆಟ್ ಬೆಂಡಿ ಓ ಬೆಂಡಿ ಎಲ್ಲರು ಮಾಯರಾ ಇರೆಗೂ ಇಷ್ಟ ತರಕಾರಿ ಓ ಒಂದಿಷ್ಟನೇ ಕ್ಯೂಕಂಬರ್ ಓಕೆ ತೆಕ್ಕರೆ ಇಷ್ಟ. ಓ ಗುಡ್ ಬೇತೆ ಎರೆಗಂಡಲ ಓಣಲ ಬೇತೆ ಇಷ್ಟ ಉಂಡೆ have you seen this taute, this one? This is called Malabar cucumber or Mangalore cucumber. This one taute. Okay, engine taute. Okay, ಒಂದು pire, rich gourd. I think there's one more name here, so I forgot what that is. Pire. ಒಂದಾದೆ ತುರೆ ಎರೆಗ್ ತುರೆ ಇಷ್ಟ ಎರೆಗ್ಲೆಜ್ಜ ತುರೆ ನಾರ್ಮಲಿ ಜನಕ್ಲೆಗ್ ಆತ್ ಇಷ್ಟ ಪೂಜಿ ಎರೆಗಂಡಲ್ ಇಷ್ಟ ಉಂಡ ತುರೆ ಎಂಕ ಇಷ್ಟ ಪುಂಡು. ಓ ಎರೆ ಇಷ್ಟ ಓ ವೆರಿ ನೈಸ್ ಓಕೆ ಸರಿ ಇತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಸೆಂಟೆನ್ಸ್ ತೂಕ ಎಂಚ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಮಾಡದು ಮುಲ್ಪ ಕಾಯಿಗಜಿಪು ಉಂಡೆ. Do you have vegetables here? Okay, vegetables kaikajipu. Mulpa ini, do you have fresh vegetables? Good vegetables. Fresh tolutto ini eddentina ancha we can say like fresh. There is no specific fresh word as such, but normally it means this one. Ini eddentina kaikajipu unde. Like when you go to market, for example. You want to ask, do you have like good vegetables today, right? If it's already displayed in a supermarket, then obviously you don't need to ask them specifically because whatever is displayed is what they have. But if you go to like a small scale store, typically in like Tulu regions or in other places in India, for example, then things are all in different places. So you may want to ask, ini eddentina kayigajipu unde. Okay, apaga then the angadidar incha anpare like store owner might say this way, and ma bari purala andakka amma pura kayigajipu eddentina all came directly from a farm or garden. Tota addu battini. Tota is the garden or farm. Okay, battini means came. Okay, coming. They all came from garden or farm. So tota addu battini. Okay. Then you want to ask, okay, is it expensive? How is it today? Like, is it too expensive or a little better, cheaper? Then you will ask piriya. Piriya means expensive. Then what's the antonym for piriya? Agga. Agga is cheaper. You want to ask, okay, what are the expensive vegetables today? What is cheaper? You want to
find both depending on what you like. So if it's something that you like bende, even if it's expensive, it's fine. Enk 1 kilo red pound bende korle, you may say that. I mean, today in the supermarket, you may not say korle, you may say, okay, I will take this much. You just pack it up in the bag and then go to the checkout counter, right? But if it's a single owner small store, then you will normally ask, okay, inka korle, inka 1 kilo korle, 3 pound korle, 4 pound korle, etc. Okay, so then you want to ask, okay, after you buy the vegetables, you want to ask, how much is the total? Kaigajippu ottugu etapundu. Total is ottugu, ottu is sum total, okay, etapundu. All right, so we'll go to the next one. Vegetables ಗೆ ದಾದ ಅನ್ಪುನಿ vegetables ಗೆ ತುಳುಟು ಏರ್ ಅನ್ಪಾರೆ vegetables ಗೆ ತರಕಾರಿ ಕಾಯಿ ಗಜಿಪು. ಓಕೆ, ತರಕಾರಿ और ಕಾಯಿ ಗಜಿಪು ಗೊತ್ತಾಡ. ಓಕೆ, ಫ್ರೂಟ್ಸ್ ಗೆ ದಾದ ಅನ್ಪುನಿ ನಾರ್ಮಲಿ ಹಣ್ಣು ಕನ್ನಡ ತುಳುಟು ಪರಂದು is like normally we'll say ಫಲವಸ್ತು. Okay, ಫಲವಸ್ತು. Okay, ಇತ್ತ ಬನಾನಾಸ್ ಉಂದಾದೆ. ಬನಾನಾಗ ದಾದ ಅನ್ಪುನಿ ಬಾಳೆಹಣ್ಣು ಕನ್ನಡ ಪರಂದ್ ತುಳು ಪರಂದ್. ಓಕೆ, ಒಂದು ದಾದೆ ಐಡ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಇತ್ತಿನ ಬನಾನದ ತೀರ್ಥ ಇತ್ತಿನ ಉಂದಾದೆ Dadev. Gujja. Okay, Gujja. Sometimes we also say palakai. So in some regions, people might say palakai, or interchangeably we use both Gujja or palakai. Okay. Undade. Bonda. Undade. The difference that appears like similar, but there's some difference in pronunciation. I think one is not a fruit and one is a fruit. That's right. But then in the way you say that also it's different. You have to give a long stretch here, and here it's over here. So this is bonda. Okay, this is da, and this is bonda. So if you go to Tuluranigal Urudabodu, if you ask, say, I want bonda, then they will give you this one. Okay, if you say I want bonda, then they will give you this one. Both are available. Okay, you have to ask depending on what you want. Gottade? Undu bonda, undu bonda. Okay, undu dade. Bottom right ide bachangai. Okay, bachangai. Okay, undu guava, perangai. Okay, and undu dutara erandala. Have you seen Irol? Howda dev? Have you seen? What is it? Anyone knows? Have you have any of you tasted it? Illa ijji. Erla taste aatja undu. Niklu next ಊರು ಗೋಣಕ್ಕೆ ನೋಡು. Mangalore, Udupi, ಆ region ಪೋಯಡಕ್ಕೆ ನೋಡು. ಏನಕ್ಕೆ ನೋವಾರೆ? ಎಂಚಕ್ಕೆ ನೋವಾರೆ? ಇರೆಗೆ ಒಂದು ತಿನ್ನೋಡು. ಎಂಚಕ್ಕೆ ನೋವಾರೆ? ಎಂಚಕೇಣುವರೆ ಸಿದ್ಧ ಈರೆಂಚಕೇಣುವರುತ್ತೆ ಒಂದೇನಿತ್ತೆ ಊರುಡು ಪೊಂಡದ ಎಂಚಕೇಣುವರೆ ನೀರು ಇರೆಗ ಬೋಡು ಎಂಚಕೇಣುವರೆ ಸಿದ್ಧ ಬೋಡು
ಈರೋಳು ಬೋರ್ಡ್ ಇತ್ತ ಇಂಚನೆ ನನೊಂಜಿ ಈಕ್ವಾಲೆಂಟ್ ವರ್ಡ್ ಉಂಡು ಈರು ಓಳು ಅಂಚ ಬಂಡದಾದೆ ಈರೋಳು ಈರು ಓಳು. Where are you? Where are you? So if you split it, then it becomes ir olu. Where are you? But if you say irol, then it is fruit. Ice apple. Okay. So subtle differences between the way you use the words. Okay. Undu dade. Undu. Darapuli. Darepuli. Darepuli. Okay. Star fruit. Okay. These are all tropical fruits. We may not find them, but sometimes some stores we might find. But if you go to Hawaii, for example, you will find them. And undudade, this is very rare fruit that many of you would have seen. What dade undu? gonku. Okay, have you seen any of you ಏರಣಲ್ಲಿ ತೂತಾರ ಒಂದೇನು ಇಂದೇನು ಈ ಫ್ರೂಟ್ ಅನ್ನು? Okay, ಅಕ್ಷಯ್ ತೂತಾರ ಬೇತೆ Not tute. ಇರ್ಲ ತೂತಾರೆ. Okay, very good, excellent. So ಒಂದೊಂಜಿ ಗೊಂಕು. Okay, all right. So okay, ದಿವ್ಯಲ ತೂತಾರ. So ಇತ್ತ ಅನ್ಕಲೆಗ್ ಒಂದು ಬೋರ್ಡ್ ಅಂಡ ಎಂಕ್ ಯಾನ್ ಒಂಜಿ ಡಜನ್ ಪಳಂದು ಬೊಕ್ಕ ಎಣ್ಮ ಕುಕ್ಕು ದೆತ್ತೊಣುವೆ. Like I will buy 1 dozen bananas and 8 mangoes. Mangoes is what? Kukku. It's not the cook that cooks food, but this is kukku. Okay, mango is kukku. All right. And if you want to say, okay, is the jackfruit ripe? Then you say gujje parandunde at kaya. Kaya means unripe. Parandu means ripe. So now we can see for Bharada Parandu. So this is like banana. So we say, even though it's a Bharada Parandu, we typically substitute it with just Parandu. So this Parandu means it's can be used both ways. So it's ripe is Parandu. Then Bharada Parandu is banana fruit. We say Parandu. So that's you can use both synonymously. Then Bonda, young coconut or tender coconut. At a neerunde does it have good amount of water? Okay. So next to the okay. Itta mulpa nama sentence form anbuda. Okay. Ori try play. Itta shonit undanji ondu kal word mul pictures rundu. Avanite sentence panle tulutu. First row. Okay. To me, 1 kg rice. Give give 1 kg of rice to me. Give 1. Okay. Okay, that's English sentence. Thuluditta panlege enchande. Panle. 1 kg rice. Rice dada anpuni. Ari. Korle. Give, please give. Yenk 1 kilo ari korle. Good? Yeah. Okay. It Akshay one pare on the attempt one pare. Second line again. Munchig $8. Excellent. The next year one per unek year attempt one per Siddha try one pare. Siddh, audio unmute one play. Could you repeat the sentence? Sentence is here. It's in pictures. Give 3 coconuts in this bag. Yeah. Please drop. Please drop 3 coconuts in this bag. Okay. Please drop his padle. Okay.
Muji. Ah, Forgot what coconut. here. I already wrote here. Tarai. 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 Ah, Muji Tarai. Bagadu. This bag. Undu chiladu. Muji Tarai. Undu chiladu. Undu Chiladu. Padale. Okay, excellent. Great. Okay, now. Oops. Okay, here. Anil Irvan Pare. Irund sentence one pare. First row. Okay. Enk onion, what will you say? Onion Niruli. Niruli, yeah. Enk Niruli Kundu Manpunaga. cut Malpunaga Kannadu Neeru. Varpun. Excellent. Okay. It Vihan Shetty. Radne second row man play. Mulpa Sakare Baka. How do you say salt? Uppu. Mulpa Sakare Baka salt. Uppu. Salt is uppu. Sakkare bakka uppu. Unde. Very good. Okay. Last one. Last row here. Irvan Pare. Divya Irvan Pare. Enk bende bokka. What is that vegetable? Tekkare korpare. Okay. Very good. This is Tekkare. The left one is Tekkare. The middle one is Bende. Okay. Enk Korpare. Excellent. Okay. It Airnet Shamita. Papravan Pare. Okay. Can I just say it in English first and then say it in the Egg is Tetti and this one is Kori, chicken Kori. Tetti Matta Kori. Tetti Bokka Kori. Tetti Bokka Kori. This story is Undu Angadi. Undu Angadi. Unde. Undu Angadi Tetti Bokka Kori Unde. The Abai Mantara sentence. It's a Radne line one player. Second line. Bonda, Florida. Florida. Wait. What's the transition between Florida and Mexico? What do I say in between? It's saying basically here. It's saying is this tender coconut from Florida or Mexico? Bonda. Florida in the. Florida Dana. At the Mexico Dana. Florida Dana. Mexico Dana. At the Mexico Dana. Okay. Okay. Anyone else wants to try the last one? The school building is Shale. Okay. I can try. Okay. Yeah. Please. Inna Shaleda Puda Dade. Okay. Very good. All right. I think I have probably went through this. So now we're at 9:02. Dadandala questions unde. The homework. I just have one question. So the common name for fruit is parand, is it? Yeah. Normally parand is like ripe, but when we in Tulu when we say parand, it's just typically refers to banana, ripe bananas. Ripe banana. Fruits is we can say falavast, like falavast. Falavast.
Okay, thank you. Yeah. Yeah, and Otherwise, also we use parand also. That is generally used for any fruits. Basically, parand is also used, and for banana also, like it's used as parand. yeah. Generally, if we generally say mool parandunde, that means people would take it as bananas. Yeah. Then, but if you want to say, is this fruit ripe? For example, gujja parandunde or perangai parandudanda or chikku parandudanda. So those are all meaning like, are they ripe? So இந்த பரந்தா காய் correct. ripe or raw? Yeah. Okay, I think that's where we will end our class today. Any questions? So basically, you learned today what? Vegetables, kai gajipu, and fruits, palavastu. And I think I skipped the flowers. Oh, okay. Yeah, somehow this got skipped. So I just want to quickly go through this one. Jasmine, mallige, and roses, gulabi, marigold, gondepu, and then sunflower, suryakanti. There is a bougainvillea, which is kagajipu, and then basil flowers, tulasipu. Okay. And then garland is male. Normally, the flowers are tied with a single thread, and when you make them, then it's called garland, male, garland. Okay. And poo, sometimes people can also say pushpa, but typically poo is what is used. Okay. Angadi is store. Okay, so the homework will be based on these flowers, fruits, and how do you want to buy them, and what do you ask, etc. Okay, so you just have to keep refreshing this in memory, and then you will be able to remember. And remember, think about the project for 18th. Okay, so it can be any simple things. Just make few sentences and be able to speak for a minute to 3. So 3 is good, 1 is minimum. All right, all good. Dadandala prashnande ijjanda barpi warda tikkiga adamutta illada bele mantondu ippule solmer கடலாயிருத அமேரி குடித்தின ತುಳುವ ಪೇಜೋ ಕುಳಿನ ಕನವುಂಜಿ ಕೂಡುದಿ ಪತ್ತಿಂಡೇದಿ ಅಮೇರಿಕಡೆ ಒಂಜಿ ತುಳುಕೂಟ ಬುದಿ ತಿಂಡೇ ಅಮೇರಿಕಡೆ ಒಂಜಿ ತುಳುಕೂಟ ಬುದಿ ತಿಂಡೇ ಅಖಿಲ ಅಮೇರಿಕ